Diolch yn fawr, Rhian. A diolch yn fawr i chi am y gwahoddiad i gymryd rhan yn y drafodaeth hon yng nghanhadledd ArtWorks Cymru. Rwy am sôn am sut mae Llenyddiaeth Cymru wedi bod yn datblygu celfyddydau cyfranogol dros y blynyddoedd diwethaf. A beth mae hyn yn ei olygu ni fel cwmni cenedlaethol, gan ystyried hefyd rhai o'r heriau a'r problemau a geir yn y maes hwn. Nod Llenyddiaeth Cymru yw dathlu a chefnogi geiriau o bob math. Fe'i sefydlwyd yn 2011 drwy uno Academi a chanolfan ysgrifennu Tŷ Newydd. Roedd yn glir o'r dechrau nad oeddwn am barhau i fod yn gyfanswm o'r darnau yn unig. Roedd rhaid cerfio hunaniaeth a chenhadaeth newydd. Mae'n deg dweud bod y sefydliad a welir heddiw yn dipyn gwahanol i'r ddau blaenorol. Y cam cyntaf yn y broses o ail-greu'n hun oedd cytuno nad oeddwn am bregethu'r praidd. Rydym yn hynod lwcus yng Nghymru ta'r llenyddiaeth yw un o'n prif celfyddydau ni. Nid yw'n elitaidd, ond yn fyw a llafar yng ngenau pobl ar draws y wlad. Ein traddodiad llenyddol ni yw'r hynaf yn Ewrop, a diolch i boblogrwydd eisteddfodau a digwyddiadau barddol mewn tafarndau ag ar Twitter, mae'r traddodiad hwn wedi carlamu'n braf mewn i'r unfed ganrif ar 20. Gan adeiladu ar y seiliau dwfn hwn, fe'n galluogwyd i edrych o gwmpas a dechrau gweld bod llenyddiaeth yn bodoli ym mhob man. Yn wir, llenyddiaeth yw un o'r ffurfiau celfyddydol mwyaf hygyrch. Yn ystod yn bywydau, fe gliwn a gwelwn straeon a godlau o'n hamgylch yn gyson. Mewn llyfrau, ar bosteri, ar sgriniau, ar lwyfan ag ar-lein. Drwy ail-ddiffinio'r hyn a styrir yn lenyddiaeth, a'i agor lan i gynnwys pob math o ffurfiau ar fynegiant, roedd modd i ni gynnwys ystod ehangach o gyfranogwyr yn ein gwaith. Drwy hyn, fe ddeithim i ddiffinio ein cenhadaeth newydd. Yn syml iawn, mae llenyddiaeth yn perthyn i bawb ac ar gael ym mhob man. I wireddu'r genhadaeth hon, roedd rhaid addasu ac ail-ffocysu'r hyn a wneir yn barod. Roedd gan Academi, enghraifft, draddodiad hir a phrofiad dwys o weithio gyda phlant a phobl ifanc ac o fewn cymunedau. Mae'r cynllun awduron ar daith, sy'n galluogi ysgolion a sefydliadau o bob math i gael nawdd i gynnal ymweliad gan awdur, wedi bod yn rhedeg ers degawdau. Ar ben hyn, mae cynlluniau fel sgwadiau sgwennu pobl ifanc a bardd plant Cymru wedi hen sefydlu eu hunain ac yn werthfawr a chyfarwydd i athrawon a disgyblion fel ei gilydd. Dros y blynyddoedd, mae cannoedd o filoedd o bobl wedi mwynhau digwyddiad llenyddol drwy'r cynlluniau hyn. Mae Llenyddiaeth Cymru yn gyson yn dod i'r brig yn hablau cyfranogi cyngor y celfyddydau. Bob blwyddyn rydym yn cyrraedd dros 160,000 o bobl sy'n cynnwys 60,000 o bobl ifanc yn ein gweithgareddau llenyddol. Da iawn, felly pam newid? Wrth ystyried yn ddwys y ddarpariaeth, fe ddeithwyd i'r casgliad bod nifer o'r ymweliadau hyn yn rhai byr a one-off. A gan ein bod yn draddodiadol wedi ymateb i bob cais am nawdd doed a ddel tan bod y pot yn wag, yn aml yr rhai a wyddau yma nawdd a fydda'n ei dderbyn bob blwyddyn. Beth am yr holl ysgolion ac ardaloedd eraill nad oedd yn ymwybodol o'r cyfleoedd hyn? Roedd yn amlwg fod rhaid newid yr arferiad adweithiol hwn wrth osrannu ei nawdd, ac ystyried blaenoraethau a chanllawiau eraill. Un o mentrau newydd Llenyddiaeth Cymru oedd sefydlu rôl awdur llawryddog yr ifanc Young People's Laureate for Wales. Yn wreiddiol, gyfynwyd i ni sefydlu fersiwn Saesneg o'r cynllun poblogaidd Bardd Plant Cymru. Ond yn hytrach na chreu fersiwn lun gopi, dyma ni'n edrych o gwmpas i weld beth arall oedd ar gael. Yn Lloegr, mae yna Children's Laureate, yn apelion benodol at blant ysgol cynradd. Nid oedd y pryd hynny rôl debyg ar gyfer plant hŷn neu oedolion ifanc. Sophie McKean yw'r trydydd Young People's Laureate, gan ddilyn Martin Dawes a Catherine Fisher, ac mae hi'n weithgar iawn gyda grwpiau bobl ifanc, bregus, gan gynnwys mamau ifanc a gofalwyr ifanc.
Mae cyfranogaeth wrth raidd nifer yn gweithgareddau ni erbyn hyn, ac mae'r ffocws hwn wedi'n galluogi ni i wthio ffiniau'r hyn rydym yn ei wneud. Mae'n ein gyrfodi asesu a dwys ystyried yr holl ddarpariaeth yn y maes llenyddol, ac yn ein galluogi ni fel sefydliad a swyddogion i ddatblygu a cwestiynu'n hunain. Yn ogystal, mae'n cynnig darpariaeth newydd a chyffroes i nifer fawr o'r awduron yr ydym yn gweithio gyda nhw. Mae aros yn yr unfan yn beth peryglus, ac mae angen i ni fel sefydliadau bob tro fod yn agored i addasu'n hunain mwyn wynebu heriau newydd. Nid cyllid yw diwedd y gân bob tro. Mae yna heriau dwys yn wneud â hyfforddiant a chydlynu. Sut ydym yn paratoi'r fintau awduron profiadol i weithio mewn maes newydd? A sut ydym yn cysylltu gyda'n gilydd yn well, gan osgoi ail-greu olwynion? Sut ydym am wireddu'r nod o daclo'r holl problemau cymdeithasol dyrys ein hoes? A sut allwn, fel artistiaid a sefydliadau celfyddydol, leihau clodi? Mae adroddiad y Llywodraeth Trawsnewid Dyfodol a lenwyd gan Amgueddfa Cymru yn nodi nid yw clodi yn golygu angen ariannol neu ddiweithtra'n unig. Rhaid hefyd ystyried clodi yn nhermau diffyg cyfleoedd, mynegiant, cymhelliant a dehead. Ers 2007, mae Llenyddiaeth Cymru wedi bod yn rhedeg menter estyn allan o'r enw Cynllun Datblygu Llenyddiaeth De Cymru. Y nod yw cynnig gweithgareddau creadigol i grwpiau unigolion sydd heb fynediad rhwydd i gelfyddydau prif ffrwd. Mae'r cynllun yn ddibynnol ar gydweithio agos gyda nifer awdurdodau lleol, gan gynnwys Pen y Bont, Blaenau Gwent, Caerffili, Merthyr Tydfil, Sir Fynwy, Castell Nedd Port Talbot, Rhondda Cynon Taf. Trefnir pob digwyddiad yn ofalus gyda'r holl bartneriaid, a'i teilwra'n benodol ar gyfer natur y grŵp. Mae bron i 40,000 o bobl wedi cymryd rhan yn yr ystod eang o weithgareddau llenyddol gyda'r cynllun hwn ers ei sefydlu. Ar yr un pryd, mae Llenyddiaeth Cymru wedi bod yn cynnal cynllun tebyg yng Ngwynedd, mewn partneriaeth â Chyngor Gwynedd. Mae'r cynllun hwn wedi bod yn canolbwyntio ar ddarpariaeth ar gyfer pobl ifanc, ac un o'r llwyddiannau mwyaf yw'r sgwadiau sgwennu yno. Dros y blynyddoedd, mae canran uchel o brif enillwyr llenyddol yr Urdd yn gyn aelodau sgwad sgwennu Gwynedd. Yn ogystal, darparwyd nifer o weithdai ar gyfer pobl hŷn, gan gynnwys mewn cantrefi gofal a gyda chleifion dementia. Gallwch ddychmygu bod ymwybyddiaeth sensitif o iaith yn holl bwysig tra'n gweithio yn y meysydd hyn. Ein her yn ystod y blynyddoedd nesaf yw cyfuno'r prosiectau lleol hwn, gan ymestyn i'r ardaloedd eraill yn y gogledd, y canolbarth a'r gorllewin. Enw'r cynllun uchelgeisiol newydd hyn fydd Llen Pawb, neu Let Reach, a byddwn yn defnyddio llenyddiaeth mwyn gwella lles cyffredinol pobl mwyaf bregus yr ardaloedd hyn, cyfrannu tuag at sgiliau a hyder y cyfranogwyr, datblygu ystod eang o bartneriaid arbenigol yn meysydd iechyd a lles, tlodi a phobl ifanc, gweithio'n ddwys o fewn cymunedau penodol, a datblygu arferiad a sgiliau proffesiynol awduron sy'n gweithio yn y meysydd hyn. Mi fyddwn wrth gwrs yn gweithio gydag ystod eang o bartneriaid, o gwmnïau celfyddydol a threftadaeth, i fyrddau iechyd, i gymdeithasau tai, ardaloedd arloesi, clwbiau chwaraeon, elusennau lleol a chenedlaethol ac yn y blaen, mwyn datblygu cyfleoedd i grwpiau a chymunedau penodol. Mi fydd rhain yn cynnwys gofalwyr ifanc, dioddefwyr poen tymor hir, trigolion cartrefi gofal, ceiswyr lloches a phwoduried, pobl anabal, carcharorion, y digartref, lleiafrifoedd ethnig a pobl LGBT. Mi fydd y cyfranogwyr hyn yn gweithio'n unigol a mewn grwpiau, dan arweiniad awduron ac artistiaid proffesiynol i greu ffilmiau animeiddiedig, nofelau graffig, traciau hip-hop, sgriptiau theatr,
slams barddol, clwbiau darllen, sylwebaeth pêl-drod, straeon byrion, i enwi ond ychydig. Gall nifer o'r cyfranogwyr hyn wedyn ddatblygu fod y rhai sy'n cynnal y gweithdai eu hunan, ac i fod yn arweinwyr yn eu cymunedau nhw. Un her wrth i ni weithio gyda'n gilydd ar yr amcanion hyn yw sut i fynd ati gasglu tystiolaeth hir dymor ar werth gweithgaredd cyfranogol. Un peth i dweud yna 1 ar 15 o fechgyn ifanc anfoddog fwynhau greu comic. Peth arall yw dadansoddi pa effaith caiff y gwaith hwn arnynt yn y dyfodol pan fyddent yn eu 20au, 30au, 40au. Ym maes darllen a llythrennedd yn rhyngwladol, ceir nifer adroddiadau gwaith ymchwil dwys. Mae gan asiantaethau fel y National Literacy Trust, y Reading Agency a'r Cenhedloedd Unedig ddadansoddiadau sy'n dangos fod darllen pleser yn ddull amlwg i oroesi tlodi. Mae yna waith ymchwil o America yn dangos y cysylltiad rhwng mynediad i lyfrgelloedd ymhlith dynion ifanc du a'i tebygrwydd o fod mewn carchar pan fyddent yn hŷn. Mae prosiectau eraill o fewn carchardau yn dangos yn glir cynnydd mewn empathi ymhlith carcharorion wrth iddynt ddarllen nofelau ffuglenol. Mae un o bynciau'r gynadledd hon adnabod beth yw egwyddorion ansawdd, hynny yw sut y gallid mesur, safon a gwerth celfyddyd mewn cyd-destun cyfranogi yn hollbwysig. A mae'n hanfodol ein bod ni gyd yn drefnwyr, yn artistiaid, cyllidwyr a gwneithurwyr polisi yn gofyn i'n hunan o hyd a dim yn deall ac yn gwerthfawrogi'r egwyddorion hyn. Yn ystod y misoedd a'r blynyddoedd nesaf, mi fydd Llenyddiaeth Cymru ynghyd â'i holl bartneriaid yn parhau i fyfyrio a herio'n hunan ar sut yr ydym yn gweithio'n gyfranogol. Mae yna gyfle i edrych tu hwnt i Gymru am ysbrydoliaeth. Mae sefydliadau yn yr Unol Daleithiau ac Iwerddon, enghraifft Urban Word New York, Narrative 4 Limerick a Valencia 826 San Francisco, yn cynnig modelau newydd a chyffroes o weithio. Maent yn ystyried eu hunan yn weithredwyr, activists, ac maent yn defnyddio ymarferiadau llenyddol mwyn datblygu empathi ymhlith cymunedau rhwygol, ac yn y pen draw yn adeiladu pontydd. Mae'r byd erbyn hyn wedi newid tipyn, ac mae'r dyfodol i bawb yn ansicr iawn, yn enwedig i'r rhai mwyaf bregus yn ein plith. Mae ganddo oll rôl i fod yn weithredwyr, ac yn ogystal adeiladwyr pontydd. Ystywed person ifanc a gymerodd rhan mewn gweithdai slam yng Nghastell Nedd. I know I can't change my past, but I can write my future. Diolch yn fawr iawn.